Assalamualaikum. Ang problema, parte na gyud na sa atong kinabuhi. Maong ikaw, bisan unsa pa kabugad sa problema nga imuhang gipas-an, ayaw pasagdi ang imong kaugalingon. Nayo bang tao sobra sa paghuna-huna sa ilang problema, dili na ganahan maligo, nanimaho na, napayubang tao dili na ganahan mukaon, magmukmok na lang, dili na manglimpyo sa ilang palibot, tungod sa sobra sa paghuna-huna sa ilang problema. Dapat kung ikaw unsam na ang imong gidalang problema, ayaw pasagdi ang imong kaugalingon. Kada mga tao nga unsa naman na siya sa iyang problema, oy nagsige naman na siya mukmuk, di na ganan mukaon, kagubot na iyang pamuyo, perting gubuta, yan animaho na siyang ilog, nakaapekto sa mga tao sa iyang palibot. Dapat di ta magpahalata bisan unsa pa ng problema, atong limpyuhan ang atong kaugalingon, pagwapa ta, manglimpyo ta sa atong palibot, di nato pasagdan ang atong kaugalingon para ang grasya muduol. Mag-focus ta sa solusyon sa problema para ato ang masulbad. Dili ta maghuna-hunag negative, kanang maghuna-huna ka nga mga worries, huna-hunaon nimo nga malipayon ka. Kanang maghuna-huna kag dautan, maghuna-huna kag mga butang nga ma-encourage ka, ganahan ka, ingana ang atong huna-hunaon. Dili na kaganahan maligo, nanimaho na ka, nya mga tao nakapalibot nimo nakapaapekto dahil dili na sila ganahan mo duol nimo, nanimaho na kang ilok. Unya ang imong pagpuyo nagkagubot ka nang magluto ka, ang imong lutuan daghang mga panos, mga bukog nagkalat, makuha kang kaldero kay gusto ka magluto, natunok na hinuon ka sa bukog, ni samot ang imong problema. Di ba? Kanang problema na ay solusyon, mag-focus ta sa mga butang nga makahatag ka nato kalinaw o kalipay. Kanang problema pagsuwayra na, ayaw palabig paghuna-huna, kay kung imo nang huna-hunaon, magkasakit ka, apektado ang imong mga organs. Mao ikaw, relax lang. I-relax ang imong problema kay natural ra gyud na tanang tao na ay gibitbit nga problema, dili lang ikaw. Lain-lain lang sitwasyon. I-relax lang, ayaw pasagdi mo kaugalingon, maligo ka, malimpyo ka sa imong palibot para na ay blessing mo doon. Amping, God bless you.